Dom duf. Mon ra. Matre gant ar. Ya, gant ar marc'h gwenn aze. Eh ben gwelet peus. Ah, kavet peus an an. Eh ben n'eo ket bet aes, hein. Kuzhet amañ. Bon. Sioulder. Ah bah c'est sioulder. E Langonnet, e parrez Langonnet. Peseurt Ya, ya. putain, gant amen déjà. E parrez Langonnet. Ya, kenavo ma zad. Non, parce que non. Bon, Peter Ogret, disons da gozial, meusra. Ya, tomm der un tammig. Allez, bon et café. Ya. Allez, diom dai. Bah, merci bras, hein, dom da zegemer ac'hanon da gêr. Ar bladenn ziwezhañ peus ret a e Kerkoul a zo e brezhoneg penn-da-benn. Tro peus bet da gaout just war div wech ar prizioù gant France Tri Breizh. Ar wech kentañ eo d'un den kaout div wech ar priz. Mais lardin dom, e penaos out krog da ganañ? Atav on bet plijet kanañ, du-mañ oa ma zad, ma zad-kozh oa... E Plouescat? Dedennet d'ober ivez, setu tro ma bet ivez da ganañ, laz-kanañ. Ah ya. Ya, ya. Hag a setu deuet evel-se, quoi. P'am 17 vloaz, on deuet da bezañ ya, gouez gant ar gitar dija. Hag atav on bet tre tre ar muzik bloavezhioù 70. Kentoc'h ar rock, quoi. Ya, met barzh ar vro, ben, oa ket kalz a strollajoù ober an dra-se, setu moa kroget gant ar strollad a oa tro-dro a festoù-noz, setu deuet din a-greiz-tout, hag atav on bet plijet gant an daou dra, quoi. Te zo gouest da gant ar diskan ivez? Graet em eus, met ya, nebeut on gouest d'ober. Ya. N'eo ket fall. Mais meus ket labouret kalz war an dachenn-se, setu. Mais ar soñj em eus d'ober er wech. Ya. Michel c'hoant d'ober gant Louis-Jacques Seignard. Ah, Louis-Jacques Paul Brodreg. Ya, ya. Ah, mais ket fall. Zo. Santet ivez ou bah, a welen marteze gant ur seurt protest song pe... N'eo ket ar pezh a skrivez n'eo ket traoù stourm? A-wechoù 'm eus graet, met torr-penn eo a-wechoù. Ya. Skrivañ diwar-benn an dra-se bep taol. Atav 'm eus awen awen an endro, Ya. ar mor, an avel, ha traoù seurt-se. Mesket gant, gant, gant istorioù deus a-vremañ matre. Ya. Gouzout ar mat hiziv an deiz evit an arzourien n'eo ket aes. Pir an enkadenn, ar fed ez kousker an arzourien, diaesoc'h evit ar festivalioù ar mare-mañ. Dont a rez a-benn da vevañ trankilik gant da, gant da labour. Trankilik n'eo ket n'eo ket an dra-se evit al Leonad. Te zo o chom a voe pegoulz ba Langonnet? 12 vloaz, bremañ. 12 vloaz. Puis daou e lar n'out ket tamm ebet deus ar vro-se. Non, non, mais zo Bro-Leon doun. Deus Plouescat. Ya, Plouescat, ya. Petra cheñch ar vro-se keñver Plouescat? N'eus ket kement pouez ar relijion ivez marteze amañ. Oh, hey! Amañ vous ar bern chap. Eh, vous en abati ba Langonnet. An abati ouzhpenn, ya. Hag daou e lar ivez, dom, out bet sot ivez gant ar windsurf. Me, ya. Betek re, ya. Ah, ya? Didan, an aer, kazarc'h, kazarc'h ar gwashañ tout. Ya. War war mor, ya. Torret moa er glin hag a goude oamp ket gouest ken da, da chom war sav, war, war blankenn. Echu tout, quoi. Bon, nizon da gemer ar skout en-dro. Ya. Non, peus Ya. Hoppa. Yeah. Bon, Dom, petra nous dedennet d'ar c'hanout da zeskiñ gitar pa oas yaouank? Me 'moa kroget pa on 13 bloaz, gav din. Ya. Gant ma gant ar c'hender din. Hag a oa om daou war gant ar gitar bihan aze, prenet gant arc'hant dastum patatez. E Landivich eo. Ah ya. Ur wech e oamp om daou aze, oh ya, mais skuizhus eo om daou gant ar gitar. Vefe gwelloc'h ma vefe unan gant ar violoñs. Ha setu graet pil ou fas ganeomp, piv a raio violoñs, setu me 'm eus kollet, setu ma c'henderv zo atav abaoe seniñ violoñs gant strollajoù a-gleiz hag a-ziv aze. Ha tro 'peus bet ivez da reiñ kentelioù gitar? Atav? Atav Oh ya, me 'm eus pemp, pemp, pemp bugel nemetken. Evel-se omp em eus da labourat un tammig. Bon, ben merci bras, Dom. C'hoant 'peus dont ganin en-dro? Oh ouais. Skornet e vimp. Ah, ya sur. Tu zo mat e Langoned ivez. Ya, ya. E Paris, Goudor, Langoned. Allez! Hop là! Kenavo, Dom. Kentañ. Ar c'hentañ tro!